my rhythm and blues, baby. Girl, when I'm with you, inside my world it's only two, baby. Lately, baby, I've been moving delicately. Hold me like you're never gonna make me cry. You're never gonna, you're never gonna. That was quicker than planned. This is always quicker than you plan. You've gotten lazy. You don't try anymore. Why don't we play again? This time without condom. I promise you, you feel me. It doesn't change anything. You enjoy yourself, then I'll be left hanging. Me. You never can tell till you try. See, the only people allowed to fuck without condoms are those that can afford children. I hate when you're angry. But then you're fine when you're angry. Fine girl. Leave me alone. Chocolatey goodness. I'm not joking with you. I don't want to be late for work. I have to go. Okay. Let me get you something for transport. Please just manage it. They have not paid me my salary. I was hoping that they will pay this week, but they didn't. Please. What? What? You still dey read Bible? Na so. Hey, when I dey comot in the morning, when I dey go market, you been dey read Bible. I go come back, you still dey read am. Anyway, that is not even the gist. See, as I reach market today, I don buy finish. I say make I enter Odo Ndi Akara, make I buy akara. Na him I come see. Mo ní change o. Mo lè jáde, mo ní change o. Owó yín dà? I dey come, I will give you somebody. Owó mi dà? Owó. Mo ò ní change, mo ti sọ fún, mo lè jáde ni o. Ọ̀gá mi, 1,000 naira change. 1,000 bíi ti báwo? Mo mọ̀ pé olówó ńlá lọ́wọ́ ló lọ fún mọ́tò bàbá ẹ̀ níta. Ọ̀gá, wo, ẹ mú òtẹ̀mí pé òun lè jáde. Don't abuse me o. Gba owó ẹ fún 400. Ah. Wọ́n bá ti gbé 1,000 fún ẹ, ọ̀gá, tó bá dé bus stop kó sún wọn pọ̀. Ẹ mọ̀ pé olówó ńlá lọ́wọ́, ẹ lè gbé mọ́tò yìí síta. Sí wàhálà, ọ̀gá mi. Kí ló ń bá ẹ sọ bàbá ẹ? Ṣé ó rí i pé Ẹ, wọ́n sì máa gba fún 400. Àwọn méjì. Tó bá ti jọ adúlọ ẹ, má fún àwọn guys ẹ lówó. Òye ni wọ́n. Mo sọ fún un, mo sì máa fojú ẹ̀ rí. Kó má worry, ìyá ẹ̀. Bàyẹ̀ ilé kó sì kó lọ́rọ̀ fún mi jàre. Ló ti rí change fún ọ. Wọ́n máa gba fún 400. Owó mi dà, ọ̀gá? No wan pay. They no wan pay. How much be the money now? Mama Nkechi come dey beg, dey beg, say make dem no kill am. Lord have mercy. Dem born am? Hey, na all of us, we just gather ourselves. We come return everything wey e steal. Come even comot from our pockets. Come add, come dey beg dem, make dem no burn am. Aboki people say dem wan cut him hand. Ah. You know as dem dey do now? I tell you, him story, e for don go by now. Hey! But why this pikin dey like this? Why him name always dey for bad bad things? Eh? Make dem go do deliverance for am. Ah, in-law, you say Na that one go be the solution. Deliverance ke. Na him be go be solution now. Hey, this one don pass deliver. Person wey be say e don already turn to full-time criminal. E just remain make e get AK. Na you say, hey, deliverance ke. Oh, Make I tell you. Na this kind person, na you say na deliverance na you need. Yes, if he no go do deliverance, na hell him dey go. The wages of sin. Mommy, abeg, calm down. Calm down. If he wasn't hungry, he wouldn't steal. Okay? Mama Nkechi has six children. Her husband is a jobless drunk. She has to sell akara to make ends meet. Please, that boy is trying to hustle for his daily bread. Leave him alone. Both of you, leave him alone. Awa. Wait now, Tare. Hey! Tare. Hey! Tare. Yeah. It's deliverance he needs. Column. Hey! It's deliverance. Ụdị ihe m na-eri. Nwa ka ọ na-asa ụdị ihe m na-eri. Hey! Tarela. Ma. Why do you enjoy disrespecting me? Especially in public. The Bible says honor your father and your mother. Mommy, the truth is not disrespect. People shouldn't have children if they can't take care of them. Hunger is real. That boy stole. And stealing is a sin. I don't know why you enjoy to embarrass me when I speak the word of God. Tarela, don't let the devil use you. Don't let the devil use you. Why are you not in school? Go and take your bath. Look at how you are sweating. Go. Did you sow our school fees to church again? Sometimes I don't understand you. Look at the good widow in the Bible. She sold her last piece of bread to the good Lord. And the good Lord rewarded her. I just sowed like the widow in the Bible. Mommy, you are not a widow. We don't have money. There's no food in this house. Our exam starts next week. Why are you gambling with our future? Do you want her to end up like me? God will provide. God will provide. Come, my baby. My dear. Come, come. My dear, don't worry, eh? Your fees will be paid. All right? God is in control. Just have faith. Okay. That's my baby. Do you want any other thing? Now you no get sense. You dey mad. You just dey craze. You dey mad. Tarela! Come here. Tarela, how many times I call you? Na God na take beg you. You dey hear me so? Na God na take beg you. This my customer dem, no use this your nonsense character take frustrate them for me. If you don tire for this work, alele, fire down. People plenty for everywhere dey find work. Abi you no dey there wey dem dey pack dey come here, dem dey find work. You no dey dey this place. Na God I take beg you. Madam, you know say today na 15th and you never still pay me for last month. Hey! Today na 16. Wetin concern me concern date? This place resemble civil servant office. See, na wetin I sell na I dey chop o. I don tell you say I go pay you your salary. You dey hear me? I no dey owe you 6 months. Even Federal government dem dey owe, I no dey owe you 6 months. You dey hear me so? Na me you dey pump for. Come here! I dey talk to you. Na me you dey pump for. Give me one Heineken make I take press this your nonsense down. Dey misbehave. Brain dey short all year, abi? Don't worry, your eye go clear. Ah, Tarela, my wife, my love. I don dey find you since now. Where you been dey? Why you dey find me? Ah ah. Why you dey talk? You get something wey you wan tell me, abi you just wan dey disturb my head like mosquito? Ah ah, wetin happen now? This your mouth no just good. Ah ah, shu, fine girl with bad mouth. Calm down, you never reach like that. See, you dey disturb me o. You go comot for my front make I pass. This one you dey do like person wey chop winch. Wetin? Ah ah. Well, actually, landlord been find una come today and none of una dey house. I go call am. Thank you. Wait, wait, wait now. See, which time una wan pay the man? No, the man don try for una now. The thing don dey go 3 years now. 3 good years wey una dey owe am. Make una try settle una bill now. You no understand? You see, eh, this aproko wey you dey do, I go make you poor forever. You dey do aproko? No. So, where your G-Wagon? Where your house for Banana? Na wow. Wetin happen? Dey go now. You dey behave like deaf and dumb. Na now you dey come work, abi? Na me dey work for you, or na you dey work for me now? Go meet Mary Mona to go clean those drink put for fridge. Madam, how far that matter? You say? How far that matter? Which matter? That matter. You know, I tell you say I get many expenses and month don dey end. This new month, you never still pay me for last month. I need the money. I need am bad. See, as I dey here so, If you hear my own expenses, eh, you go even run leave that money for me. You go know say your own expenses dey trek. You never even see transport enter. My own pass your own. I don tell you, this your head. You dey shut up, you no even know. I dey tell you, I never get money. This one wey you go dey put eye, dey put eye, dey put eye. You get wetin I wan use am take do. Comot eye for soldier man salary. I go pay you. So? Wait, all those boys dem wey dey go dey touch touch you, na free to you dey give them? Na another man network dem take dey brag you. They no dey give you anything. Go give me another Heineken. Fast. I say go bring Heineken for me. I no get right to drink for my own store? Akporoka like you. Egbon Shola, I dey come o, abeg. Just give me 2 minutes. Wetin happen now? Madam, I want the 10K wey you dey owe me for last month. You come try your jazz. Abi you put something for mouth take talk? No be this evening I tell you say money never ready, so if the money ready, I go give you. Madam, all those ones wey you talk, I no understand. No be money be this. Abeg, give me money wey you dey owe me. Wetin sef? Person go just dey quiet for you, go dey do rubbish. Give my money. No, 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 no be you dey talk. No, no be you dey talk. No be you, no be you. Wait, wait, wait. Dem dey sell igbo for una backyard now. E dey affect you? Abi na you dey really dey talk? Madam, be like say you don dey craze. Be like say your head, eh, e no dey work, you dey mad. Because of this rubbish place wey you dey manage, you dey talk to person, no be your mate get clubs, different clubs for other places. You dey run. Abeg, give my money make I comot for here, jare. I go change am for you. Give my money. I say give my money. Tani, na me you dey follow dey. You dey craze. You dey mad. Wetin dey worry you sef? Jesus. Fool. Mumu. Go collect your cash. See, as you dey fly dey go, just fly lost like that o. God punish you, jare. You dey mad. As you dey go so, punish you. No, no. You dey craze. I say no, no. Mumu. Boys go drink your blood, dem go chop your flesh. Na me wey dey train boys, na im this guy no get wetin play. You dey mad. Mary! Na wow. So I see your eye today like this so. I miss you now. Babe, wetin dey happen? Is everything okay? Uh-uh. Somebody cannot visit you again and stroll to come and buy bole and fish. They don dey sell bole and fish for Ajah where you dey. Stella! Stella! Tare baby. How far now? Ah, omo, see another one again o. So you get this kind of friend wey fine like this, na you no dey even let us know. Omo, no wonder they say birds of a feather flex together. Omo, see, eh, if no be say I don already dey so much in love with you, I for just change my spec now now. Coach, abeg, bring food come, hungry wan kill person. Which one be that one? Na for these guys o, na wa, Tale, we go relate, don't worry. Ugh, that guy is so creepy. Please tell me that is not the boyfriend. What's his name again? Kelechi. Kelechi. God forbid, I reject you. God forbid. Eh. So you fit reject evil, but you never dey ready to reject suffer. Abi? Abi that one no be evil for your dictionary? See, I don tire to dey tell you about this job thing. Tare, na for your own good o. Babe, I'm not just comfortable with the idea of stripping in front of strange men. Abeg, forget all those ones, jare. You sabi dance on a normal. You no get any issues now. Eh? All you need is just a little practice. Babe, it's not the same thing. Wetin you dey fear? See, I no wan make people wey I no know dey touch me anyhow. I no want, abeg. That place where you dey work, dem no dey touch you anyhow? Eh? How much that woman dey pay you sef? How much you dey make in one night? As you see me so, I dey make nothing less than 80K in one night. Yes. Let dem group me. Let dem touch me anyhow. I no care. Na true I dey tell you. See, na fine girl you be. You sabi dance. You fit make close to wetin I dey make. Babe, I tell you say I don comot for that place. I no dey work for there again. Eh. Ah, thank God o. Wetin you come dey wait for now? So you don meet my mama? Hey God, if she hear say I dey work for club, na gbese. And besides, I don't think stripping is the right move. See, the right move to make na the one wey go put food for your mouth, put better money for your pocket. Wetin you want out of this life sef? Wetin I want? First of all, I wan comot my family from this area. Secondly, see Kome, I like put her for big school, better school. Then my mama, I like open provision shop for her. Then finally, I wan open my wig shop. After I come do all those ones, I go like go back to school. I wan finish my education. Eh. So, all these things wey you mention so, na with your 10K salary you wan do am before? Babe, you funny sha. I don tell you say I dey go Dubai, my bobo, abi? You lucky o, you lucky die. I no lucky. I dey smart. See, I wan make you fill my space until I return. Na for just short time. Think am as your internship. When I come back, we go find you club where you go work. But in the meantime, you go dey make better money wey go put money for your pocket. Tare, think am. I don't know. If I don hear, I don hear. I go think am. I don hear. Okay, trust you. Yeah. Better spot for body and fish. Where you dey? If you see pastor birthday, as Mama Bisi take disgrace me, na so she dey order rice, she dey order beans. In fact, I just cover, I shame, I shame. Very greedy woman. But you no dey surprised now. No be so Bisi dey chop up and down. Na im make she dey fat. Una well done. Ah, Oga Joshua. Good afternoon. See, there's nothing good about this afternoon. You dey hear me? Nothing at all. E be like say na anya red, red eye, na im I need for this compound. You dey ask me wetin happen? Everybody for here don pay for NEPA bill finish. Na only una na im remain. And una just dey delay us. For what? And now NEPA wan cut our light. Sake of say wetin happen now? Make I no vex. Say I go give you. Eh, you go give me. When? Every time you go give me. Anyway, you know say na you dey cause all these things o. Make e no be like say I dey vex o. You know say na you, your hand e dey na. If to say you don agree to be my in-law the way wey I dey do this thing, I for don help una pay na. Wetin dey there kwan? My love, baby. Okay, you don dey mad. Who you dey call your love? You dey craze? Na me you dey call your love? Because of what? Wetin dey bring that play now? See, no use this your mouth. No ever open your mouth call me your love for this compound. Shey you get? Make nothing ever connect me and you for this compound. You dey hear me? You dey hear me? Nonsense. Wait, wait, wait. Your love. Because of nonsense want to. I be your love. You don dey craze, I swear. So you wan dey change am for me now, abi? I dey craze. Nonsense. Okay, na nonsense. Eh? You call am nonsense one two, and you no fit pay am. See person wey I wan change him life. This guy na him great o. If you say you don agree all this one, I for don migrate you from this place make I swap you to Banana. Joshua. For Banana Island. Joshua. Na me dey tell you now. I dey go bring the one two. Fool. Joshua. Tell am make she dey calm down now. You too talk. Outlaw, in-law. Na because of you o. Na because of you. Shebi I don tell you say I go give you this money on Monday. See, see, she carry me stone me. I dey laugh, laugh, I no go even follow chop this. Wetin dey worry this girl now? Hi. I'm so glad you decided to come. I was already calling the other girl that was been disturbing me up and down. I swear, I for understand if you give her, but thank you, thank you. It is serious. First things first. The name is Natasha, not Idisimi. Natasha. Take God beg you, no come spoil my business. You also need to pick a different name. Something more. I like my name. Babe, abeg. I no want to lap dance. I know, I know it's a lot, but I really don't want to lap dance. Abeg. Fine. I mean, you're not going to be making a lot of money, but the pay is there. And now, when do I start? So your body fit dey hot like this? Auntie, calm down, calm down. You sabi dance no mean say you sabi use pole. You need to practice during the day and watch the girls and I work at night. Every day? Yes, every day. This na serious business o. Abi you don use pole before? Babe, I no get money now. I no get fare. No worry. I'll cover it for now. But add am to your tab o. You're about to start earning money now. I don try for you. Thank you. Thank you. Abeg, abeg. I need to go back as I dey lose money. Bye. I no fit hug you. No. I'll see you tomorrow. Alright, first things first. What is it? So two hands and go, and go right, left, pull. Yes, two, three. Tell her, move your body now. I'm moving it now. Like cry of wood. Anyway, ensure you want to walk, you tiptoe. So we go one, two, three, two, three. Eyes to your client. Two. Hand on the pole. Keep practicing. I want to go and pee. Do the sexy walk. More. Sexy, sexy, Karen. Why are you laughing? Hi, my name is Tiwa. I heard you got me very this day. Hi, I'm Tarela. Show is this serious about dance? Edesri and Alima are our best dancers. They take it very seriously. Who's Alima? Fair girl, fair skinned, gap tooth. I'm sure you see Asha when you resume freely. There's also Somto, is our manager. Takes customer satisfaction very seriously. There's Mide, the DJ. Very easygoing. You should talk to him about song selections. It helps. Okay. Does it hurt? Like bad. I'm tired. Bele, I have something that would help, but it's not with me today, but I'll bring it tomorrow. Thank you. Thank you. Do you dance? Are you a dancer? No. Two left feet. But my dad has arthritis, so I know it helps. Thank you. In the meantime, just keep practicing. Like, you're really good. Really good. I hear. Like, I'm serious. Listen to me. I know what I'm saying. You're really good. That girl is coming again. Babe. Alpha. Abeg, I wan talk something. See, anything wey concern pole, lap dancing, I no take, I no go do, I no wan do. Lap dance, I no want. I don hear you. I don hear you. You don talk am already before, abi? Na your loss o. Na small small money you go dey carry go house. No matter. Anyway, tomorrow na the D-day o. I need you to bring your A game. See, that is the only way Somto will allow you go back for me. Otherwise, bring your best. Babe, the problem na say I no get wetin to wear. I no get wetin to wear. Tare, wetin to wear? That one no be issue now. I got you, boo. Hey, hey, hey. You no get sense. You be goat. Oya, back to work. Let me continue. Okay. Tomorrow is the day, baby. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Ah ah, Tarella, where do you think you are going? I told you we have house all night. I told you. Shekeba, shekeba, basa. Araba, shekeba. It is past 7. Is it not too late for anyone, especially a young girl like yourself, to be going out? What type of work do you do? What shall I render? What shall I render? What shall I render to you, my Lord? I will praise thee, O Lord. I shout hallelujah. What shall I render to you, my Lord? What shall I render? What shall I render? What shall I render to you, my Lord? I will praise you. I will praise thee, O Lord. I shout hallelujah. What shall I render to you, my Lord? Girl for my yard wey dey cool the temper. When your waist and your body, girl, you make me mad. But anywhere you go, I go follow. What time is it? It's 10 o'clock. It's 10 o'clock and your girl is not here. Look, I'm not going to do this. All right? I'm not going to allow somebody who's unreliable cover for you. After tonight, that's it. She'll come. She'll definitely come. I'm not giving her a second chance. Where is Saint? Go and get him for me. Come to my office. The Bible says that if there is a man to pray, there is a God to answer. Oh, yes. If there is a man to pray, there is a what? A God to answer. Open your mouth and cry out to God. Lord, we need your divine protection in this home. Amen. Sorrow is far away from it. Amen. Sickness is far away from it. Amen. Curse is not our portion. No weapon fashioned against us shall prosper. In the name of Jesus, open your mouth and pray. Father Lord, as you instructed, we cover this door with the blood of the Lamb. Sickness shall be far away. Sorrow shall be far away. Mashegedaba, shegedaba. Haraba, shitidaba, shi. Idebebe, shakaraba, sha. Idaba, shekedaba, sa. Ibedebe, shi. Idebe. Anything, anything for you. It's all for you. I no go do like I no send you. Ọmọge ṣó máa gbọ̀nà gbọ̀nà. This your body na fire, fire. I go pursue am tire, tire. I go pursue am well. I say, no be say I no go do. You can do what you want to, ọmọ. Na for you I sing this song. Ride along. Oh, yeah, oh, yeah. This your body dey far away, oh. Looking you from the stars to above. I'ma get you my down the way, oh. The way, oh. Say, the way, oh. Girl, why you dey so. Love me, just say so. Don't wait for it. Ọmọ kì í ṣó máa pọ̀nàpọ̀nà. It's your body na fire, fire. I go pursue am tire, tire. I go pursue am when I say. No be say I no go do. You can do what you want, oh, ọmọ. Na for you I sing the song. Don't know what you did, but it's feeling like magic. I wanna feel it, give me more for magic. Because they them all and fine girls but you. 'Cause they can't compare, no, no, they don't come near you, baby. And when you walk in the room, you make them pay attention. Tell me your intention. Don't know what you did, but it's feeling like magic. I wanna feel, give me more of the magic. Don't know what you did, but it's feeling like magic. I wanna feel, give me more of the magic. Give me more. Dance like this, dance like this. I just wanna dance like this. Dance like this, dance like this, baby, baby. Don't know what you did, but it's feeling like magic. I wanna feel, give me more of the magic. Don't know what you did, but it's feeling like magic. I wanna feel, give me more of the magic. Give me more. Baby, you're my muse. You're my rhythm and blues, baby. Girl, when I'm with you, inside my world it's only two, baby. Lately, baby, I've been moving delicately. Hold me like you're never gonna make me cry. You're never gonna, you're never gonna. Girl, you are my fireworks. Lose you, then I lose it all. Girl, you know I want it all. Love you unconditionally, yeah. Baby, you're my fireworks. Lose you, then I lose it all. Girl, you know I want it all. Love you unconditionally, yeah, yeah. My shooting star, the one I dream about. My moon, my star, the one I think about. My shooting star, the one I dream about. Oh, yeah, yeah, yeah. My shooting star, the one I dream about. My moon, my star, the one I think about. My shooting star, the one I dream about. Oh, yeah, yeah. Step into my groove. Pay some attention to the mood, baby. When we make a move, we start a fire, not a cruise, baby. My mama pray, I say amen. I say amen. I fell in love, I don't know when, I don't know how. I count my blessings 1 to 10, 1 to 10. It's only you in all of them, in all of them. My mama pray, I say amen. I say amen. I fell in love, I don't know when, I don't know how. I count my blessings 1 to 10, 1 to 10. It's only you in all of them, in all of them. Girl, you are my fireworks. Lose you, then I lose it all. Girl, you know I want it all. Love you unconditionally, yeah. My shooting star, the one I dream about. My moon, my star, the one I think about. My shooting star, the one I dream about. Oh, yeah, yeah. My shooting star, the one I dream about. My moon, my star, the one I think about. My shooting star, the one I dream about. Oh, yeah, yeah. My shooting star, I say amen. I fell in love, I don't know when.